Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassallallahu ala sayyidina Muhammad wa ba'd. Diceritakan bahwasanya Imam Ahmad bin Hanbal pada masa dikepung oleh khilafah atau oleh pemerintahan Amin dan Makmun, entah di zaman yang mana satu, tapi yang sangat pasti dengan beliau setelah mendapatkan tempat yang aman, memang betul-betul di luar daripada khayalan. Tidak akan mungkin baik itu daripada pihak polis, SB, atau juga dengan seumpamanya boleh tahu di mana tempat persembunyian beliau. Tapi yang peliknya, selepas Imam Ahmad bersembunyi 3 hari 3 malam di tempat tadi itu, lepas itu beliau berpindah ke tempat lain. Orang kata, ya Imam, tempat yang aman, tak ada orang tahu. Kalau sampai beberapa waktu pun di situ, kerajaan tidak akan boleh tahu di mana Tuan Guru. Kata beliau, baginda Nabi pada masa bersembunyi di gua Thor itu tidak lebih daripada hanya dalam 3 hari 3 malam sahaja. Saya tahu, kata beliau, baginda pernah memakan batih, artinya semangka atau tembikai. Tapi aku tak tahu macam mana nanti kita memakannya. Setakat tak tahu cara memakan tembikai saja, dengan beliau tidak memakannya. Padahal masalah tabarakallah, dengan senyuman manis daripada tembikai itu boleh tahan. Manis, sejuk, nyaman, senyum lagi. Masya Allah tabarakallah. Siapa yang tidak tergiur dengan senyuman daripada tembikai? Tidak tergiur karena aku tidak tahu macam mana nanti kita memakannya. Ahbabana fillah. Jadi sebagaimana kita katakan, Al-Quran menyatakan dalam satu rangkaian ayat, yang berbunyi, Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni. Kalau kamu cinta kepada Allah, maka ikutilah aku. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Terdapat pada diri baginda Nabi contoh tauladan yang baik. Masya Allah tabarakallah. Setiap pakai motor besar atau juga motor kecil, atau juga dengan kereta, tak kisah. Kita datang ke masjid pakai apa saja, Masya Allah tabarakallah, tanpa ada kesibukan, tanpa ada keperluan, tanpa ada urusan yang mendesak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi Mana wirid, mana zikir, mana bacaan, mana doa yang Nabi kita suka dan juga yang dengan baginda senantiasa dan selalu membacanya, yang Nabi kita senantiasa selalu melakukannya. Tidak tepat kalau hanya dengan ungkapan mahabbah itu hanya melalui mulut, tapi tidak kita terjemahkan mahabbah dengan tangan, mahabbah dengan mata, mahabbah dengan mulut, mahabbah dengan telinga, mahabbah dengan kepala. Macam mana? Masya Allah tabarakallah, basuh muka dengan 12 telapak tangan, jangan sebelah, dua belah tangan basuh muka macam tu, sapu tangan diusap, disapu. Begitu juga dengan tangan kirinya kita lebihkan daripada ukuran siku. Ya Allah, ini baju yang di dalam ini kertas sungguh. Kalau ketat macam tu tak boleh disingkap ke atas. Udah jangan pakai baju tu lagi, atau ambil gunting, robek, krek gunting, supaya kita leluasa untuk menyingkap tangan kita, supaya kita nanti tidak menyumpah kepada pakaian yang sempit dan ketat tadi itu, sehingga sampai air wudhu kita hanya sampai ke siku saja. Ni tangan juga nak beraksi dengan mahabbahnya. Oke, kalau macam tu kata tangan, bagi aku peluang untuk meluahkan mahabbahku kepada baginda. Sapu paling tidak sampai ke pertengahan abud, itu kalau dengan tangan. Kepala yang botak tadi itu pula, Masya Allah tabarakallah, jangan sapu sikit macam tu saja. Itu berarti kita tak cinta kepada baginda. Kenapa? Sebab Nabi kita tidak pernah berwudu hanya menyapu sebagian kepala. Nabi kita sapu semuanya, Masya Allah tabarakallah, dari bawah sampai ke atas. Bahasa kita dahulu, kalau tak boleh mempraktekkan yang tepat secara sunnahnya, letakkan ibu jari pada pelipis, ujung jari satu persatu, kemudian kita sapukan ke kepala, kemudian kita patah balik ke tempat nasab. Kalau tak boleh juga, basahkan kedua belah telapak tangan, sapukan ke kepala. Tak boleh juga, masukkan kepala ke dalam kolah,
macam itu. Yang penting rambut kita semuanya basah. Itu sebagai tanda mahabbah kita kepada wirasatin nubuwah, warisan-warisan yang Nabi kita wariskan kepada umat. Hababana fillah, kita ulang kembali luahan mahabbah dengan kata-kata masih belum cukup, tapi perlu kita terjemahkan agar masing-masing menerjemahkannya. Allahu Akbar. Bolanya sudah ditendang, Bukit Jalilnya sudah didatangi, karaoke-nya dengan dangdut, senam aerobiknya hai hai hai. Ini tangan hai hai hai, tapi bertasbih tidak pernah hai hai hai, tapi dengan takbir tidak pernah hai hai hai, tapi ternyata kita salamkan tangan kita kepada yang tidak boleh kita salami. Mahabbah Rasul, Nabi kita tidak pernah bersalaman dengan wanita Nabi. Itu sepupu 3 kali itu 30 putus ya dengan aku. Itu kami sebangku sekolah, kami dilahirkan pada hari yang sama, daripada detik yang sama, daripada mak yang sama. Oh, mak yang sama tak masalah lah. Itu berarti kamu beradik, 2 beradik. Ini mak yang berbeda, ayah yang berbeda. Berarti hubungan kita 2 pupuk, 3 pupuk. Masya Allah, bersalaman mesra sekali. Mahabbah Rasul. Ini demi cinta Rasulullah SAW. Nabi kita tak pernah bersalaman dengan perempuan, kecuali kalau dengan istri, kecuali kalau dengan mahram baginda Nabi. Tak pernah telapak tangan baginda menyentuh telapak tangan wanita yang bukan mahram beliau. Itu berarti mahabbah. Kaki kita gunakan ke sana kemari tadi itu udah pergi ke sana kemari, Masya Allah, tabarakallah. Kaki kita sudah kita gunakan untuk segala-galanya. Tendang bola sepak, tendang kaki orang, kadang-kadang bolanya tak ada, kakinya kita tendang. Daripada kita tak dapat bola, ya tendang apa yang ada. Ad-darurat tubihul mahdurat. Salah guna, innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Ada tak kaki kita ini kita langkahkan ke tempat yang paling Nabi kita sukai? Kemana? Kasratul khuta ilal masajid. Banyak-banyak melangkahkan kaki menuju masjid. Kosong di depan. Nabi kita kata sebaik-baik langkah itu adalah memenuhkan saf-saf yang masih kosong di hadapan. Dia terpaku dengan tempat sejadah lebar sekali, Masya Allah, tabarakallah. Sejadahnya lebarnya 1,5 meter. Renggangkan kaki, buka sehingga badan jadi seperti piramid. Pada saat depan kosong, tak beranjak daripada tempatnya. Nabi kita tidak akan takbir kalau tengok kita masih macam tu. Nabi kita tidak akan takbir kecuali kalau saat rata, rapat. Ingat kita direpek, jangan lupa direpek, rapat rata, tak ada yang ke depan, tak ada yang ke muka. Tadi pada masa barisan perang ada yang ke depan, Nabi kita Nabi kita cambuk. Nabi kita tidak suka kalau pada saat dengan kita terkedepan daripada saf ataupun juga sebaliknya. Hidupkan kembali saf, hidupkan kembali tayamun. Masya Allah, tabarakallah, ahsanul khabirin. Maka dengan demikian insya Allah, kalau kehidupan baginda itu sudah subati dengan anggota tubuh, tidak lagi luahan hati yang diterjemahkan oleh mulut. Yang tadi itu hati diterjemahkan oleh mulut. Belum tentu hati semacam itu, tapi mulut sudah bercakap-cakap, sudah berkasidah, Masya Allah, tabarakallah. Waktu kita sudah habis. Jadi insya Allah akan kita sambung kembali pada masa yang akan datang. Tersilang, katanya ada 3 menit lagi. Khair, alhamdulillah. Minta maaf pada penonton semuanya. Jadi dengan baginda senantiasa selalu ikut arahan. Kalau pada waktu Nabi kita masuk ke majelis itu dah penuh, Nabi kita duduk di tempat yang paling belakang sekali. Di mana berakhirnya majelis, di situ baginda. Jadi kalau katanya waktu habis tinggal 3 menit lagi, ikut 3 menit lah dengan kita. Sambung baliklah dengan kita. Asalkan taat dengan aturan, taat kepada perintah, tidak membabitkan kita asik melakukan kesalahan kepada Allah ataupun juga kepada hukum. Jadi ini kita patuhi, taat kepada ulil amr. Jadi kita di TV Hijrah sekarang ini ulil amrinya, tuh dengan abang kita yang berdiri di sana, nih dengan kameramen kita yang di sini. Ini saya adalah ketua bagian penataan studio Anda. Matikan handphone Anda pada semasa kita mengikuti seperti itu tuh kita kena taat. Sebab taat dengan arahan tadi itu, dia tidak bercanggah dengan hukum, untuk ketertiban, untuk cinta ilmu,
Cinta berarti cinta kepada yang indah. Masya Allah, tabarakallah, innallaha jamilun yuhibbul jamal. Cintakan yang indah dan yang cantik. Sudah saya katakan, seragam merah, repe. Yang cantik macam itu Nabi kita suka. Nabi kita tak nak benda yang bercelaru, yang tidak keru-keruan, kebas dan rapi dalam segala aspek kehidupan. Berarti dengan kita sudah ada saham dan juga sudah ada andil untuk meluangkan rasa mahabbah kita, menyukai tiap yang cantik, yang indah, yang bagus, yang kemas dan yang rapi. Maka dengan mahabbah kita yang kita terjemahkan dengan praktikal hidup yang semacam itulah akan memperlihatkan dan memperkenalkan dan mempamerkan agama kita ini cantik, agama kita ini baik, dan itu yang menggugah hati orang ramai sebelum mereka mengenal Islam dengan praktekannya. Mereka sudah melihat Islam itu dalam kehidupan umat bermasyarakat atau umat beragama. Hadza wabillahi taufiq wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi sallallahu sallam alaihi. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم أبانا مولده أنت بعنصره يا طيب مبتدأ مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يوم تفرس فيه القرص أنه قد أنذروا بحلول القرص والنقم وبدأ ونقيس وهو منصدع كشمل أصحابك وغير ملتئمين مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم والنار قابلة أنفاس من أسفي عليه والنوسى